Aywa, mashallah, Gambana Gambia number one, o ya ɲille ga taxaye xadi Bakuye Sa Kamara. O da duroxotona xoro kusu kuɲi. O da discours yo mugu daru ado daru me o ma katu ta kitana nan lo. Jerinta xoronŋa o da xasu kuɲi. Yo, loma na genya kam moxo lenki, o da tay muɲa kita, o ga terinke na joppa do wure da ŋa, o na tu kam moxo na gana. Yo, ke ɲa ni o ga jonŋo ku bin toxo ŋo ku, o da joppa do wure da ɲa yi, xa keta o yaxen ŋa seren ŋa be ŋa kammun do terinke daru men do daru. Nan daga, o ga na taymun kita, taymun su o waro no nan terinke. O na tu kayfa ɲa moxo ŋa o ga n xawa daga na moxo be Gambana xudi. Yo, an ga na terinkendi ke ŋa na ho, hari mitunta me ɲa terinkene tan. An da sirono man nan digamu. Parce que an na noxu walla an ga n xawa rono. A toxo xadi, o da kebe n digamu mugu, o illa mu kure da ke sasa i ta ti i apologize, a xo i da tubu ɲa saga. O ku wa ken tu, anjartahu am lam tunjirhu la yuminun. Ke be ga ni ya, khatama Allahu ala qulubihim wala sam'ihim wala absarihim ghishawatu. Ke be gi sondomu ku ya. I kun ni horo ɲa i ta. I kun kun ku horo le mu ɲa ni ya tan. I kun kun ku seren ta ɲaana hore i baane ya ni ta. I kun kun ku i sire ɲa ni ta. I ga na hayi, i ga na jeni, i ga na gara, i ga na baxu, i ga na toɲangundi, i ga ma salli, i ga ma sumu, horo ɲa ni ya tan. Horo le mu ɲa ni i kun ŋa tan, i kun cire ɲa ni ta, i noronte ɲa ni ta. I ga duna kara o kara su, soronŋi su, soronŋi tuwa i do soronta bana. I ga ti duna kara o kara su, soronŋi tuwa, an ga ni hayna banta, an ga tunu nanti horo le mu ɲa ni kuyi. An ta xawa, an ti tirindini me jate ganni tunuwa. Ken bire o wari ni kata kebe ŋa xa, o ga ro mana be kamma sasa. A ya ni Baka Tarawere Garawal. O da n kuɲi ma Busumbala. Aywa. An ga ti noxonu yogo no ayi, ke ɲa n dorondi. Ken ga ni i mansi ku benu do ɲaxanu ku benu ga ɲaana. Lada burbatano nga daga na Gambana re mu ɲaxandi. Axi n ke da landa ke digame ko. A ɲaxe ŋi yaxaru ku yimenu de, an ga tini xo yigu ku andi ɲamari de. A wa ɲini ke moxo di ke. Xa a ɲaxe ŋa lada burbatana ɲaxare. A ya n buro nta yigo ŋa. Xari ku mugu i ga gajaŋa ke hiri ba. A loxo de. I yaxaru ku. A loxo. I kun gajaŋen cu hayi no ɲa, i manciyen do ɲaxa noxu. Sere be ga na ya n ga tu. A ɲaxe ŋa here bure ŋa. Yaxare ɲanguto nda yigo ŋa. Here bure. Xa saxa ya de nanti yaxare ɲanguto nda yigo ŋa. Awa, i kun gajaŋe ke hayi ke ni manci ku noxu ɲe. I manciye ɲaxandi. Lada burbatana, nta nda yanda dina ke bonondi nan kota susu, i yaxaru ku. Yanda bonondi nan kota susu de, manu maxa saxunte ŋa yo. Nta xa da ŋa ni gelli gelli kombo ŋa sere laxendi. An ga na sare, i ga na sare bane, gelli gelli i ga kombo lo ni remme laxendi. I ya na ke koma ko do hora ko konni dangan. Xara korosi a siri de. An ga sere be tudi de, yaxaru kudi de. Moxo ndambe ho ma ɲanta ke su dina nga mala haya gani ke ɲa yi de. Ɲaxan kota. A haya ga moxo be, i manciyen kota, a haya ga moxo be. A yan gata horaxu ke bangandini siri yimme nan xoto, sere be ga kanna Alla yidi honne. I da ke horaxu bure kundu de. Sere be ga ganta kanna Alla yidi, Alla n kanna mbali. Ladan poro yaxaru kudi de. Alla n konna, Alla n kanna mbali. An ga tu golli bure ke be suwa ga yi de. Dina ke noxondi. Ɲaxan kota, i manciyen kota, a ya na yambana nan kota susuyi. Na horaxu ke yamba. I da ke daga mana hiti i manci kudi hohoy. Nta nda ŋa ni i na hoho kutini duya, i na hoho gemundini duya ɲaxan kota, i manciyen kota. Baka Tarawere an bagara noxu ke be wari kundu. Wallahi gelli yeru men ke ga ke noxu kundu. Gelli n ga ra wari, i ga sage xibaru ɲillana yaxaru ɲa ga daga na, o ku kara, yaxaru ɲa na joppana daga, i yan don janke. I ga ra here ndamme ke su dabari. I da baxa baxa nden dabari no. I jonŋa ɲaana nene ndenye. I jonga ɲana nene ndeɲe. I daga ɲi sere be ga ŋoto ndanga la ndege nene. Na hote la kitendi. I da bugu nene ndeŋa, i da ɲa sembe ŋa. Tina baga bagandi. Sere be ga n cago ntaŋa, an na ke baga bagana kamo. Yaxaru ku ti da ŋa ni ndirinke. Yaxaru ku an da joppa nan daga gambana immanciyen di diya bugu. Nan daga gambana baden di diya bugu. Nan daga gambana ɲaxan di diya bugu. Yaxaru ku an da joppa. Yaxaru ku. Mba ho ɲa ko na xada de. A xa ŋa tu debe su na kundu ɲa yi. Amara ŋa da ko. Debe wo debe na kundu ɲa yi. Yaxaru ku wa mulli ndagana. I nda ɲaxa xa kita. I na ri katta gambana ɲaxaru kuyi. Ken ti ke da naxa. I ke renmen ke. An daga na ken diya de. Kuma xunda diyo. Haranga ma daga. I kunŋa an ga na ɲaxan kita, i ya nda joppa nan daga i na ŋolli. Na ŋolli a ɲaxandi ma ɲimmanciyen di. I na golli an tini a hani. Xanke da kiya ko yaxarun da, diya bugunti. I ga da koma xulli titi karabe. Ke tankarage sine noxondi. I ga da koma xulli titi kara wo kara, su an ke nga bara koma xunŋa maxa dabari. An ga na daga yimmanciyen di taxu, i men ni gollun dabari. An ga na daga yimmanciyen di, a ɲimme na gollen dabari. Gambana renmu ŋa, i ga na ri xa yimmanciyen di, a ga liŋi da i golle, a ga ma liŋi da ŋa ni, kubenu ga na ri, lada burbatanu ŋa ri xa yimmanciyen di, a ga liŋi da i na golle, a ga ma liŋi da i n taxu. Xa xa ku ga na daga yimmanciyen di xa taxu, xa maxa golle. An ga na golle su, an komo golle ya. Hari an ga na daga, n ke baane ga na yi, xa nta daga na yimme ya, xo an ga na ko moxo be bakari. Parce que an ga na daga su, i ku ɲaxe ŋa ŋa yi watu, i da n xirimani xa yi, kome. Komo yaxare. An ga na daga ɲaxa ke. Hari an ga manu toro. Sere nta ko nanda mene. Xa ko nan ke ŋa jama ke di. Maxa daga yimmanciyen di. O ko da kiya ko diya bugu yimmanciyen di, i ga na ri in li. An ga na ri an poro liniya. An na horo ɲa ɲinne. An ga na ri o ku ka hondi, an ta, an ga na horo li. O ma bara ke ŋa de. Ke ɲa ni mone, an na sere siri li, an na sere siru ɲa ɲini no, ka ho ke noxondi. Baka Traoré, ku ga, ku yaxaru kundu, i yaxaru ɲa mburon da yigo ŋa. Ɲaxan kota, yimmanciyen kota, i ga ma ɲi kuyinde be kinni gambana ɲaxaru be nu ya de. I na ken kuyinde ya kinni ya. Nabure ke be ga liŋi yimmenu da, i na ke ɲa kutunu du, i na kini an ŋa. An nan tini hore ɲa yi. Hari a ga na ɲi jena na konkonte ɲa ga na ya deben. Xara korosi. Xara korosi ta. Ɲaxan kota. Darajan dame be ga i sangana xore ŋa deben, ka honno xonni mame wori hina. Parce que apare ni ke ɲaxandi maxa. Xa nan tini in hore ɲa yi ta. Wakata. Gambana Gambia, Mali, Mauritanie, Sénégal. Yaxare o yaxare, an ga tu an ni gambana hay 100%. O hay ke tankarage be noxondi kundu dagana. An ga tu sasa o hay ni sino karage ya, sino tummi, sino ɲeri gambana. Nan dagani de, i ga da lege ɲa ko, legende i ti komaxu ɲaani, dantimme i ti komaxu ɲaani. An da tu, an nan daga sore i kandi i ti komaxu ɲaani. Mpa ko naxa da de. An ga telle sore ladan poren kandi, tibari an ke me ɲaŋe ɲaana ke ŋa, ken laxen ta diya, ken do kun ta bana telle an pi ɲa di. An daga na komon coreya. Kuben suga hayini ɲa ken ke, an ken da ken ke naxan ke, xa ma non bonondi, xa kun cire ɲaani. Ke ɲaani mani, xa ma mani xa bonondi, xa ma komaxun bonondi. An ga na komaxun bonondi, an balla sore ne ya. Kebe ga ti i me ɲaŋe ɲaana ŋera xenta di. Daga an ga na daga i mance ni nge ga na ɲa an ta daga na. Xa gella an ga na daga maxa sor hari xolle maxa wutu na taxun do ke. An na dabarta kome ɲaana. An daga hi ɲa di. Sakati ke xa di, i ga na ri an ɲi manciyen di, an ke ɲa nda xalisi ŋutu na kiniya. An daga i manciyen di, ku ɲa nda xalisi ŋutu na kina ŋa. Kome ɲaana ŋa. An ga di kusu an di ho, an da horo ɲa ku. An ke ni kome. An ga daga i manciyen di, i ga dan kusu, nanti koni ken peti, ke ni kundu a ta, i dan ku, a ken ni hore ɲa, an ke ni kome a dan ku. A ɲa yigo, a ɲa yaxare. An ga di naburu kura kan kitte ɲa di su, walla an ga di kuwa su, ti ɲaxamalanu, ɲaxamalanu ɲeni kati, an ga di sere da ɲaxamala banta, an nuŋe da nanti an ke ni, an ga di sere da tage, an ti sere da kome, an garanke, an ti sere da hore, an ta an ke ni kome ɲa yi. Parce que an pay ku ɲa kunu jama ke noxon. Sere be an paxilenti mante ɲa ga na yi, a hayta. Lada xase ke be ga no, o tuna ke ɲa gurja. An ti n ke kunu, n da n kunu, ɲaxandi. An ti n kunu, n da n kunu. O ga na me ɲi noxu be. An da faamu. N da n kunu, an ti n kunu. Gello wala xolle ɲa taxundi. O sunna raga o na yerini, o ga na, o na kinni ken xolla sadaqatun jariya nanti dansa. Walla jara. Xa nanti na kinanga. An ni n ke ko xadi kusti sorano. I ga na ti sorano. Gare ɲani. I ga na ti sorano. Xa kumbenu gi noxo ke di haraga na i ga kayna xa i ga sorni. Xa kumbenu gi noxo ndi i ga na ti sorano i hakin na xa yayi. Nabure na lingi hari turundenda. Hari dena ni hari dena bucina ɲa nabure na linga da. I na kiyatu, i na xasi ke wara biran. I na duni, i na dunne ne ndanga, an na raga. An da komon xalisi ɲa raga. An da horon xalisi, horon xalisi ɲa ngina nga an da raga. An ga ni ku xadi, an da komon xalisi ɲa bagandi, an da kini horo lemmen. Walla an da kini taga lemmen. An ga ti taga lemmen, an ga duge taga xunga bane tan. An dunge tan ke ngana tan ke ni horo, parce que kula da non daga do i da ku wati hume. I da ku wariti nanti horo, komo, tago, garanko, hinanu, jaru. Awa an ga ra ku xabila banu ku xalisi su. An ga ra naburu bane kini ku ma doro ke ɲa kini ya su. An dunge tan xalle ke. Sire o sire. Yaxare do yigo. An dunge ta ya ma dunge ta ke yani. I watu an ni ke ɲa ya, an ken xa watu an ni ke ɲa. Ke ɲa siga nga da bari. An piti bane ya de, an ta kinni sirey, siren ta kinnanga. Ke yani an piti kome. An ta kinni sirey, siren ta kinnanga. Kebe ga tando kebe suni kome. An ga na ken ko amma ku, amma lada subunondi. An da lada ke timmandi, ya ga tando kebe suni kome. Ken ga nan ku, amma lada sumunondi. Par exemple, gambana remme ga nan ku xalisi. An da gambana remme ku xalisi. Xa sere o sere ga tini, i ke, i kundu nge taga xunga, i na kiniya, e ga dunge taga xu, an ga ti a tage ɲa, nda an ga dunge taga, a taga xu ke tan, an dunge an xa koma xunga. Ke yani digame ke ya. Sere be dunge tayiba, i be ma dunge tayiba, ke yani digame nga. Parce que lada no kunta, i nta daga na me halle, i ti ku lada no nta bonno. Ndimi da ke ɲa ko. Sasa an ken dunge ti yego taga xunga. An ti sere maxa, an ta ma dunge ti an ken koma xunga. I ga, i di su ga konti do me, i ya daga na do me Soninkara. I di ya konti. An ga na ga jange jo parin ku ncekki. O ga na digan pano be nu mugu, awa, Demba Kundanu i ga daga kata i sehu nga nanti. I debendi na kalle be ga ɲi no. I ta suwa dunganten da tay. I ti tago ŋa no ŋa ni, garanko ŋa no, komo ŋa no, awa horo ŋa no. I ta suwa dunganten da i yanda kode. O hakkile ŋa no digamu kusuyi. Nanti kuti yo balla. I ti sehun ti da ŋa ni. Sere nta sere horsene laday. Sere be nda dunge, awa. Benu ga dunge, ken ni ya xibare ŋa. Benu ga bara, xarnde horsene. I ku ɲa munda i na ɲa horse ɲa yi. Tu ambala ko ɲa xempay. Awa gambana o ga kebe ko naxada. Ɲaxanu kudo i manci ku. Yaxaru ɲanda, gambana i soron mone nan dangi haqqendi. Ken xuwa monenten na gambana xudi. Gambana xu ga sere gabe kori ken xuwa walla. Par exemple, an nan kuyindi. I nan ku. An nan dantimi. An nan lege. An ga to suwa komo legen tu, i ti i legen ni komo legen ɲa. Soninkara. I ga na lege hulandangen di ken biti koma xuyi. I ga na lege malinkandangen di ken biti koma xuyi. I ga na lege woloxondangen di ken biti koma xuyi. Miski timmen di ken biti koma xuyi. Xa soninkandange ɲa ga timita, soninkan suge ɲa ga suguta, koma xu ɲani. Sere suna kentu. An ga daga xexende, i ga da kebe nambara be me kode, i na daga xexenda nda, na daga xexendi da. Nambara ga nta xa no ŋa ni yo. Sira korni xexenda na yankandi, har a ga mumandi. Xa kan kabe ga karni me, xa korni xexenda na yi. An cum puran ko na korni xexenda na yi. Xa na ɲaŋanda, na ɲaŋinda, gare ɲani. Nambara duro, a su nambara. An na tu. An ga na daga xexendi ladan poron kandi. An ga na daga xexendi kandi de. Kome ɲaana ŋa. I ga na ri xexendan kandi, hore ɲani kome ɲaana ŋa. An na tu. Ku hinu mani mi suwana dabaten. Sere wo sere an na ke tu nanti ke kundu de. An ga ra ku bana mi su dabar su kome ɲaana ŋa, an di kun xiri hore, an di an du xiri. Parce que an ga tu i kun ni ko xa, i kun ga tu an ken ni ko xa. O tan nambara ke ɲa yi, an ga ma ku dabar su. I nta tu an ga ni kebe. Ay, i ga ni kebe, an ni ke ɲa yi. Duna su hore. An ga na bara kuyi. An ta sere kun. Sere ntan kun. An ta xexendini sere. Sere nta xexendini nan baydi yayi de. Ni an taga ma ba, ni an garanka ma ba, ni an poro ma ba, i ga ra toxon caxu ku benu ya de. A su wa ni few. An da faamu. A ga hiti gambana renme ŋa na xexen da maxa baane koti, a ma ŋa na xexen di gambana n kandi baane koti. Ke ɲa ni an piti kome. Sere su na ken tu. Ke ya ni gambana o da xa kuɲi. O ga na ta kita xadi honne, kata kane honne, moga saya kata kebe ŋa. Inshallah, o kata xadi. Alifaruxun bagara tirindi digamu ku benu ye. Alifaruxun da da ŋa ni. Xati soron da ŋa ni deben di hiti hari baane, xa ku ɲa honi debu. N pay misale ke continue o ku Diabugu i sasa, Diabugu. Soro ŋo di yere o ku mare muku di. Gambanan coro a na ɲi 40 do ho sine i ga kesinun tugana, bertenun tugana. I ga telle o ga degene debe ŋollen di. Soro ŋa yere 30 do ho sine. 20 do ho sine. Sino 10 do ho sine sukari a ŋaru na noxon di. An da faamu. A susu an bana berta ke di. A susu a na xalisi ke bagandi. An da faamu. Na debe ke dabari. Gelli gelli hompo ŋa deben di. Kuranu ŋa deben di. Deben noxu be nda bono deben di. Noxu be ga sikki lopitane nun di misiru noxon di. Ke su bertan bogo su wa na taxandi me naxa. Sere yimme su wa na bagandini i ga hube haqqe ga kuti a su wa na bagandini. Sasa i ti debe ke ni ku ɲa hoy. O da kono kamma. I da tonŋu ɲaŋa do me ba. An ga na debe ŋali ma min tirindi a sagene ke digamu ay de. Xa an ga na tonŋu ke noxu liti haqiqa ken telle gorindira ɲa wutu. A na tonŋu ke gori, a na daga tonŋu ke halle ko. An ga na ɲi ken noxu xa ko, a na li daga di tonŋu kane banŋe. A na sigino, an ta kiɲen tonŋu ke yimme de. Debe ŋali mami. Soninkara. O ku Diabugu i da ɲa, i ti deben cuwa xibaren. I ti ke, i ti sere baane xibare, deben cuwa ŋe di. Alimami n xawa ken di. I ma ti Alla ŋe ma di de, i ma ti a liŋi Alla da de. May sigumun do alimaminu, xaraŋano su ga deben di. Bor lenki, karo kara su ga de xaraŋano ŋa di. A ga hiti gambana renmun banŋe ɲa halle. Xaraŋana ŋa ti noxu susu. I susu ke ma di nan ti na to ɲaŋunden sabatindi. Gare ni o tonŋu ɲa ni ba. Deben cuwa ga ti awa xorona mbutiya. Xoro mbutiya. Ke kebe lemine kundu a ga da kebe ko kundu. I hay ke a konno me i da ŋen do wure da ŋa. I do ke a konno den me i do wure da ŋa kiyen do wuro. Xawa seda xanta seda. Yo. Ke ya ni maxa xa de. Nanti sire maxa xiri kome. Ilahi fitina ɲa girindinta. A na ɲi alimamin bina ni fitina dunke ŋa deben di. Biranbe a ga kanu soro wono. Biranbe a ga liŋa yimme da komaxu ke. Debi gume, alimami, Soninkara. Ku soro hilli. Deben di Soninkan deben di an debi gumaxu ŋa dalla su. An ŋa limaman naxu ŋa dalla su, an bogu Alla liŋu ɲa di. An na do soro ɲa liŋu maten. Yo. I ga da kebe ko deben di. An pay duŋe ti ke ɲa yi. An digamu ba, an ma digamu ba. An pay digamu, an pay gemme ti, an pay duŋe ti ke ɲa yi, an na golla kamma, xa na golla kamma. Parce que o ku deben di da koyoy. Nan xaso, sere ŋa na fati. A telle koni, alimaminu ɲa da. Sonko xanne ŋa na bogu, a wuren mane xayi. Wu xanne ŋa na bogu, i na ti n daga, a na daga koni, i da hoho wala mugu da n daga fatira ke. An ga debe ke noxo ɲa di. Hare na xeyi, bori kun hare ɲan xeyiniya. Nanti Sonko mogu i na ga ken pere, an na hare ɲa xeyiniya nanti, awa, o seren fati. Basu yeti. An ga na haren xeya i na ri. I kun ga na ri yani, i na ti ke waxati yani baden ŋa, a ra wa i dallana, a ra nta i dallana. Yo, sasa o ku deben di, i ga da gajaŋe joppa gamba na ku i haqqati be, o di mina ko, nta tampina ko no, o sagana ya na ko. I da lasipika ŋutu na gango ngangu Diabugu debi na xanen di. Debi gumen ŋa no, alimaminu ŋa no, deben xaraŋano ŋa no, deben xirisu ŋa no. I yan da me kumandi, i daga debi naxanen. I ti maxa daga, i ti o ku ga bara komaxu kebe, i xa ti komaxu ntano ka ho bane ke di de. I na konno no ŋani a ni mugu ti komaxu nta di. Xa i na ti xadi o ga na bara komaxu ke wala hi debu ɲa karna. I to da fitina ɲa kumu. Soninkara fitina ni ke yi de. An ga na bara soninkandina ŋa, an da fitina ɲa kumu Soninkara, o su da wari ya xamene. I da ko a, i da gollen dabari. Soninkandina. Silamaxu dina an ga na dunŋe ke ŋa, an do soninkon nta dagana dome de. An dunŋene soninkandina ɲa yi, soninkon dina ŋa ni kebe yi, lada ke. An ga na bara ke ŋa i ga da kebe konanda, an ga na bara ke ŋa an da duwa toro de. A ga na xenpa n bane, an ma sere tana baganda di. I walla xaran kutunu, a su na baran xibare ŋa, a su na i na n bonondi, i habanu di manu ga gollu ben dabarini, an ga ni yaxare, an ga ni yigo wa yi, i na ke ɲa saxa ɲimeni debeni, nan ni ke ɲa yi. An ga na tanga soro ɲa barandini, ken bire ŋa an da fitina ɲa, an da fitina ɲa kumu de. Yo, ke ya ɲa ŋa Rasulu wa sallallahu alaihi wasallam. A ga n xenpa bane, i hajun tay mene. Xa Alla ti an xirindiya. Xirinde kebe ga ɲani kitandi ke ɲa na ma kan kontoro. Biran be ya keta, an ga nta xa kurunu keta, an ga n xawa ho konno soron xa da nanti xa bogu ke di xaro ke di. An da fitina ɲa kumu de. Awa Soninkara ri kundu ɲa. I ti, o nan kuru. O ga kebe konno, o na fitina ɲa girindini. An bane nan bara ke ŋa maxa di, i da ken ko na na xurandoyi. An ga na tan piti kome i ta, basu ndari taxan kandi, i da ke ya konanda. Makkanko nda ke ya ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gella ke ŋa bogu i habanu killen. An kuru. Mani xa nda toro, mani xa ni gadi, gati wa toro no Makka noxondi. Biran be yani a ga digamunu. Ɲamarinde ke de. Alla ga da ɲamari kebe yi de, a na soro magandi sankontaxu mitanbinnen di, ni wara muminaxun norondi. Axinu ke ya ɲa tora ke mene, silaminun kamma. Me ga santi on saqqi kamma. Lada burbatano, soninkon lada burbatano ŋa i da me wure baga. O da ko i da ŋa ni kebe ga ma Makkanko ŋa ti, an ti kun xa watini. Ke Farisen nebe sallallahu alaihi wasallam. A toxo ke maxa xenpe Arabia Saoudite a bane de, a ma xenpe Makka noxon bane de. A da duna yimmen da yimmen cuwa logo. Xa kun ŋa na ti, xa kun ŋa gemundini digan xanne ɲa yi. An gemundini digan xanne xa yi kammo. Digan xanne. Bori an ga na digan xanne ŋa bogu bane tan. A ga bogu noxu kebe an ga na hara kari digan xanne ke wano. A hay har sa o hay hinna jari sonu digamun terinkana. Kayfa? Jari son ɲi mama karaba. I kunda simmana i ga na kari. A xo a ɲeme. A digan xanne ke bogo hari WhatsApp ga hitiya. A ro in gollan cudi hari WhatsApp ŋa na burxiya. Jari son digan xanne, a ro siso digan xannu ŋa soro maxa keta ɲeme. Ya to nke be ko de la ko wata. Alla bane ni kamande. Wakata. Yo, ya ga samu kamara, o dan kuɲi ya lon xare, o dan kuɲi ma Espagne. Ya o dan ga dome, mashallah. Soninkara alimami. Bonengi maxa laxara kota de. Gele duna ke a di a do laxara kotan ke, o mari ken ke ŋa mene. Boyri serebe, i ga da ɲa alimami muma ɲa yi debendi. An ɲimme ga ndu konno alimami muma ɲa yi. Alle mundan xoxonon dan kisimarun cuga hankenan ke ɲa da nanti a ɲa ni alimami xoore. Mi ga dan xiri alimami xoore. A wureni Allan kannana xoore. Allan kannana sire. Ke ɲa ga tonŋu ŋorini. Ke ŋa alimami saxunte walla tunkaxu ŋa ba. Ke ŋa alimami a saxunte ŋa i ba nanti laxara kota liniya ba. Ke ŋa alimami a saxunte ŋa i nanti laxara kota ŋa laxen ta digamunu an ga ra wa i garen konno. Kebe ga ɲa ɲimme a na konno, ete Alla tan dangani a wasa ɲimme da lenki. An nan pinu cekki lenki, a wasa ɲimme da lenki, an nan korosi, a wasa ɲimme da lenki, an nan balansinun payi. An paqilen ŋa la Sudiya. Kebe ga dangi Alla nta mungunu do hari bane. A nan ke ɲimme haqilen ŋa la su kamma alxiyama kota. Lada burbatano debundi. Ku ga da gollu benu dabari, i ti ni habanu kille xaso gwadi de. I nda n xiri, i nda n kiɲa debi gumen kanŋa. Har tonŋu ɲa ga na maxa, i nan putuno, a nan denŋe debi gumen kandi, i nan tonŋu ke bogu no ŋa ni. Alla banŋen pe de, debi gumen kandi, a tonŋu mbakka maxa no ɲa yi. Almami n kandi, na tonŋu mbakka maxa no ɲa yi, xirisu n kandi, na tonŋu mbakka maxa no ɲa yi, xa Alla banŋen pe de. I kun maxa i ga tonŋu maxa, a maxa no ŋa ni banta Alla banŋen xa yi, a ɲeme walla Alla banŋen tarini. Kusu dangi ya debu kudi o ga tu. Xa Allahu subhanahu wa taala, a ma xorti, a nta xortini. Ti gonta i sakati ke xenxo. A to maxa simmana nanti, yango buru ɲaŋano ngollu kude i mungunu diya no. A to maxa simma xadi nanti, yango buru ɲaŋano, a do golli siri ɲaŋano, walla i su na kiti moxo bane ɲa di, ayi, sere maxa simma. Yo, kebe be ga bugu kundu, o da mugu nanti a na jamaniya. O nta tuwa, a daga torsaxu ɲa yi ba, ma ladan poro, xo ken ga na ga tini hore kebe yanda girindi a ga daga, i baga sone ɲa jamaniya ba, ma daga mani xa i jamani. Alifarixu nda tirindi nan da dangani, arabe tibabu i ga na tanda, i ga na ti hata minne ni komeya, ken ŋa di ba manta di. Walla wa torono ba manta torono. Yo, aywa, mashallah. O wa killen ŋa la sexin kane. Aywa, Yusuf. O dan kuɲi Ture. O dan kuɲi Serekunda, o dan kuɲi Gambisara, o ga nan kuɲi Tusuru. O wa n xoxonen kuɲi Nambatenga Mamadou Jula Ture. O wa Saybo Traoré kuɲini. O na Yaxuba Xonte kuɲi. Hamme Sissoxo, Bakary Sissoxo, o da xa kuɲi. Murtani, Mali, Senegal, Gambia, o da xa kuɲi a susu ko humantendi. Kebenti a daga jamaniya, a na jamaniya, a me sire gabe wono. O ti xa dangani hube ga na ro horendi. I do hore bana ne ke ya n giri Gambia mene dan daga jamani. I do hore bana ne ke ya li Espagne yere. I do hore bana ne ke ya n daga France, Amerika, England, Japan, duna karo karasu. I ga bugu Soninkande bukuri do hore kebe ga girino de. Ken pore bane ni hate gedi mene. Hoho nda illene. Xa saxa ya de. Hoho anda illene. Pour que hore ke ya bononten ni hatendi. Jangiro bana ne kebe ga di hore monondi de. Ken ɲa ni tuntunu. I ga ti karo karasu. I wa Mali noxondi ba. I wa Senegal noxondi ba. I wa Mauritanie ba. I wa Gambia ba. I ga ti karo karasu. Hore kebe bononten gi hato kudi de. Sire maxa simmana honga na bono mara way sirono, a sirono kammo. Honga ɲi bonno, a maxa bono, ken ɲa la way sirono. Xa ho bononte a ra nta i sirono. Simmaye sunta ku maxa kebe baga saga ya ti keni horo lemme ɲe. I ra tirindi yo, aywa, Ali Keita, o dan kuɲi ma xirino noxondi. O dan kuɲi ma sabi. O ga kebe ko naxada. Ku ga na lahi hari nan ciro. I ra nta yi. Xadi butu moxonu kuwa hayita. An do dalla ko no gambana re munda. I ga butu wali halanu kubenu di. Xa da kuɲa hayide. Gelli gelli an ken do sere kebe ga xoro do me. Xa ga ɲi moxo be. A ga katu yampanandi, a ga katu an ŋa la lew, a ga katu mungunu da ŋa lew. An no mbanga maxa, amma mbuloke, amma buloke, ma iyo unda mbuloke immeya. Angol ɲallemma, an pi ɲallemma, an gunda lemma. Gundo kebe ga ɲi xa naxa, an ke ɲama ɲi an ga da tu. An ke nda simmana gundo sire ɲa ɲi xa naxa nanti an gunda lemma. An da simmana kapallen ciraxu ɲa ɲi xa naxa, silamin kappe ɲa ɲi xa maxa, maren kappe ɲa ɲi xa maxa, no. Kebe ga ɲi xa naxa ŋa ladan kappe ɲa ɲi xa naxa. Silamin kappe ma ɲi xa maxa, maren kappe ma ɲi xa maxa. Ladan kappe ɲa ɲi xa maxa, xanan xonnaxun kappe ɲa ɲi xa maxa. O di mina ko sitini ku kamma. An do yigo ke be, an melle ɲigo ke, an ga ni yigo ɲa yi. Xa xoro dome. Xa tere dome, walla xa xoro dome. Xa ni me njangu ɲa yi, xa mani xume. A ke nga diga mini ko nanda linganda. An ke nga ku mini ko nanda lingada. Alla tu minna xa yi nanti, a ken digamu kusu ɲi xa huɲa, a ɲi lanku ponanda ŋaniya. Ho hana hinani an na kiya to a digamundi xasuni bane. I ke ma du hasanga. Xasuni bane, i ke nta kundu ay ba, i ke nta kundu ay ba. An ga na siren pa ba katu, an da ma katu, walla an da ma kari, walla an da ha ba kari. A ga na buta an ŋa, a daga dangani a na buta an ŋa. Xa an ma ma katu, an ma ha ba katu, an ma ma kari, an ma ha ba kari, a buta an ŋa lew. A tanda ho a dabari ho bure. A tanda ho a ko ho bure. Ken ni mani xa yi. I ga dan cimma kebe, kebe ga ɲi simma indi katta ŋa xa ga ɲi dome. Nanti kome ɲana ŋa. An paga bara ke ɲa yi. Sasa an da ho bure ndabari. O ra nta xa ɲi dome. Silamaxu maxa kahu, mare maxu maxa kahu. Ke an da xa kahu. An duŋe tay ba, a yan kembe kin tirin kana gambana, ke an da xa kahu. I da here na me ke so dabari. I da naburen dabari. An ga na duŋe nabure ɲa, i wa koyina ŋa, walla i wa kinna ŋa. An nan toxo kebe i ga da a konanda ŋani, an nan ɲi xo i kome. Hara ga na ɲi, ho tana su ga hiti de, xa an nan ɲi xo i kome, an na ɲa an tuwaxundi i kome ɲana ŋa, an na ɲi an tuwaxundi nanti an pore ɲani ke. Ke an gemme. Xa na daga dome. Ayo, o wa killen ŋa la, awa, Seexin Kane, Yusuf Sankun Ture, o da guɲi. Aywa, mashallah, bismillah.